Abantu okushabwa kwongyera obushagiki bwa Purezidenti Kwirweyo Jonald Asiimwe ori omuhwezi wa Chairman ahabw'ekigombe kya NRM ahabw'ekyanga kya Western obwabaire abugaineho abeebembezi ab'omu disiturikiti ya Rukungiri. Kurwa n'okubaha amaani nti mobilization kuraba muzeeyi ahikire omu disiturikiti esobole kuba y'amaani. Ekintu kindi n'okuhuriiriza ba leaders bange abandi ebintu barimu nibitiita ebyo. And we want to go higher in the coming elections. We also briefed him about our anxiety to meet our candidate and president and chairman, His Excellency President Museveni, on the 26th of November. Asiimwe ayongiire yaagira ngu abantu baine kureeba ngu baarinda ebintu ebikozirwe nk'oku manifesto ya NRM erikugira. Nimumanya nti ebintu ebyakozire bambi kintu tebirungi. We are protecting the gains. Ebintu bingi ekigambo kya protect gains gonza mukyetegereze kurungi. Protecting the gains nikisingaho properties inye ezimukurora. Omuntu bwakuba nagamba nyine emotoka, that's not a gain. Those are additives. Kyonka ekintu nk'obusinge, stability ya economy. The roads, enguuto zaitu ni mbi munonga. We have one road unit. District eine road unit emwe kandi terikumara. The geographical, the way you see the terrain of our district, it is mountainous, so twenda road unit. Purezidenti Museveni naija kuronda akaruuru omu disiturikiti ya Rukungiri hamwe na Kanungu ebiro 26 okwezi oku. Omugani makuru, omuhabuzi wa Purezidenti aha nshonga z'okuronda obushagiki ahabw'ekyanga kya Burengyerwa-izooba Meshack Kawamara abugaineho eminyeeto y'ekibiina kya NRM omuri Kyegegwa eyehaireyo kurondera Purezidenti Museveni akaruuru. So nitugenda kugezaaho kugambirira ebi byona ebintu by'omukulembezi w'ihanga ebize nakora disiturikiti ya Kyegegwa nikwo kihambirize abo abakire batakumuhagira nabo kugenda mu maiso n'okumuhagira. Meshack naagira ngu eminyeeto egi eshemereire kukwatanisa n'obukiiko bw'ekibiina kya NRM omu disiturikiti. Nibasabire kukwatanisa, kukorera hamwe, kukoragana na structures za NRM kandi n'okukora campaign eza kyaro, village based. Abantu basemeriire kukwatanisa, bakorera hamwe, bagendera hamwe, baseera akaruru ka president. Kawamara hoona naagira ngu Purezidenti Museveni akozire kihango okwiha abantu omu bworo okurabira omu Parish Development Model hamwe n'ezindi programs. Hariho skills, industrial hubs zikozerwe na hanu mu region twinamu isatu, Kasese hariyo emu, Ntoroko hariyo emu na Kyedozi hariho emu. Abantu babegesa emirimo y'engaro nukwo basobole kukora kutunga entaahya. President Museveni atererra entaahya y'omu maka, house income, nukwo abantu basobole kuba kurungi kutunga sente. Naitwe tutererra abantu bakole n'amaani batunge sente nukwo baleke kutekereza ngu obunaku bwizire mu Uganda kunu emigisa eroho. Nti at least akaruru akange kalema, kyonka akaruru ka president kaine kukora ki? Kaine kusinga. Ahakuba we obu arikusinga nyine obu arikuba atasingire, baitu we akore ki? Amakuru aga gashakwa Dan Basibye na Philip Murangira.